Neko je ispod. Ja sam izašao van. Ajde. Evo zato što nema živaca maloga sluša, pa imamo cijelu familiju usta. Kuriš, evo tako. Mali Marko! Da, kad te djeca ne dođe skifla i ti i on, jesi čuo? I onaj koji ga primio u klan. Evo tak, dobro, mogu se pokušati, sve u redu. Tako. Ajde, vamo smo. Ma neću, brate mi. Ajde, A kaj se žiciraš zbog debila jebote? Slušaj stari, gledaj, znači možemo se podjebavati, mi međusobno, razumiješ me? Ali dijete, stari, gledaj, dijete od 12 godina, znači mora imat dozu kulture, to bar imaju Hrvati, razumiješ? Jesi me razumio? Dijete od 12 godina mora imat kulturu, ako mu i tata i mama nisu dali kulturu, nek dođe tu u Zagreb, ja ću mu je dati. Dobro, sad si ti rasplancao i radi malog nećeš igrat jebote. Ne, ja ti lijepo govorim, razumiješ me? Ja tebi govorim jebote, zbog malog sad nećeš igrat zbog te. Gledaj stari, ja ti govorim, razumiješ sad, hrvatski ne knjiži kraj. Samo sam mogla. Ajde smo, ajde. A kaj te boli kurac ispod tebe, tamo ti je blizu DM, jebete se kaj. Ma i to ima istinu, da. Kaj se daš podjebat od klinca, ali mali ne krvavi. Kada se kaže mali njemu. Uopće nije podjebavanje, razumiješ? Ja ti velim lijepo, znači kultura stari, razumiješ? Znači mora postojati neka kultura. Znači mora shvatiti stari da on ima 12 godina, da je balonja koji još ne zna pišat sam. I ne zna si šupak sam brisat, razumiješ? A zna podjebati to dobro. Pa to što on zna podjebat stari moj, to je sve okej, razumiješ me? Ali može svoju mamu i tatu doma podjebavat, kuriš koji su ga tak naučili kulturi. Jebem mu mamu usta da mu jebem. Kuriš? A mali jebem ti mali stari moj. Da si kada da bi ga sad pojeo da moj biti. Stari, ja bi ga sad rezu sa žiletom, ne. Evo, i solio bi ga, znaš. Mali kaj si sad stisno ko čvarak, sad gukne ne čujemo neka. Pa ja ti velim šta bi ja sad napravio, evo rezo bi ga sa žiletom. Kuriš? Maro! Šta je? Smanjio je kad me jebo mamu, tatu, sve. Nije. Jesmo disu. Dobro Maro, jedi govna, samo jedi, ali burek ti je jeftin, znaš, kod čiptara tamo. Pametnije ti je da ideš burek mali. A samo od tebe kupujem. Pa možeš od mene kupit burek, isto stari moj. Ali će ti mama ga miješat. Ko da gleda malog smogovca, majke mi moje. Mali je ko da je mali smogovac, ono prcne i to je to. Smoga da je ti napravio. Dobro, ćeš igrat ili nećeš igrat, šta? Pa igramo s kim, bok, ajde, nemoj drkat, molim te, ajde nemoj drkat.